So okay guys, how to do this task. Building task number 1.0. So refer tayo always dito guys sa training materials. So tips, draw the task using right angle tool, letter F. Number 2, draw rectangular feature using square tool, E, letter E. So paano to gagawin? So dito guys. So draw the using rectangular, ito, right angle, letter F. So press nyo to. Then sa building, hanap kayo yung longest na straight line. So pwede dito, pwede dito. So click. Pagkatapos nyo ma-select ng tool, right angle tool, click sa corner, then sa corner. Yan. Dito kayo mag-click guys, oh. Pa-follow na yan point. Last point, always click the first point. So ito yung last point. I-click nyo to yung first point. Click. Then press space sa keyboard, space, para ma-close yung drawing. Space. Yan. Okay. So if ganito, zoom in, zoom out para makita nyo yung ano niya, para ma-zoom. So parang ano dito, hindi siya naka right angle. So if hindi kayo satisfied sa gawa nyo, pwede nyo to i-delete. Press nyo lang select tool, ito, click yung saan nyo gustong i-delete. So ganito, then letter B para ma-delete, letter B. Yan. Then redraw. So press na naman ng F or right angle tool para ma-straight talaga, ano natin, i-zoom in. F. Yan. If example na mali kayo ng point, for example na ganyan nyo, i-backspace nyo lang, backspace sa keyboard, backspace. Yan. Para ma-delete yung point. Last point, always click to the first point. Click nyo to. Then, space. Yan. Tama na yan guys. So, isalin nyo to guys, parang ano nya, parang trace. Then, sa second tip, use right angle. Use square tool pala. Square tool. So, ang shortcut nya is letter E. Pero dito sa toolbox, dito siya, banda. Shortcut tool, letter E. So, press letter E. Click sa corner to corner. Drag. Ganyan lang. Tama na yan guys, tama na yan. Then dito, letter F na naman. F. Longest straight line. Ganyan lang. Last point, always click the first point. Space. Yan. Okay na to guys. Zoom in, zoom out. Sa mouse scroll lang to. Mouse scroll. Zoom out. Okay. Then submit. Arrow up. Ito. Submit task. Or Control A. Submit. Okay. Magsa-submit na yan. Thank you.